check it in that last part. Cierre. Okay, good. Man. Entonces, sí, la tarea es lo último que chequeamos en el bloque inicial de clase. And again, the beginning of class at the elementary level, because the classes are shorter. Y el comienzo de clase, por lo que estamos hablando de primaria, la clase suele ser más corta. I think Vicky told me at Victory Key they're only about 30 minutes long. Y la pastora Vicky me dijo que tenía la clase de 30 minutos. So that whole beginning of class process, the bell ringer, agenda, objectives, would be about 5 minutes long. Entonces ese bloque inicial de clase debe durar solamente 5 minutos. Pastor Vicky is correcting that our classes are 40 minutes long in primary. Okay, thank you. Sorry about that. So yeah, about 5 minutes. Not much longer at that level of time. Igual. Entonces 5 minutos, no más largo de eso, cerca de ese tiempo. So I'm going to call on. Let's see here. I'm going to call on Mary. Mary, the last part of the bell ringer. Mary, la última parte del bell ringer es asks you to tell us check for understanding strategies you've used that have been successful for you. Mary, ¿nos puedes decir cuáles estrategias del chequeo para comprensión han sido exitosas para ti? Buen día. Para comprensión, pues la parte donde se dicen los objetivos o se hace como la retroalimentación. Ahí pues... Mary es más, ¿cierto? Sí, señor. Buen día, sí, señor. Teacher Mary seems to be, this is the first day with APL, BT. So she explained that it's very important to talk about the objectives and like have conclusions. But this is her first session in APL. Okay. So if anybody would like to talk about things that they've done to check for understanding, even different than APL, what have you used that's been successful for you? Ahora, una persona que quiera compartir cuáles estrategias de chequeo de comprensión, puede ser otras, le ha servido. Everybody's quiet. Todo el mundo está calladito. Okay, no problem. We have many things to talk about then, so that's good. No hay problema, tendremos muchas cosas de las que vamos a hablar, entonces sigamos. The last thing I want to talk about in the bell ringer is it says that closure is difficult to be consistent with. La última cosa que voy a hacer hablar acerca de este bloque inicial de clase y nuestro bell ringer es que el cierre es normalmente una cosa en la que perdemos consistencia, se nos olvida. And closure is that last few minutes of class where we take our learning objectives. Y el el cierre normalmente los últimos minutos de clase donde nosotros retomamos los objetivos. And we connect them to the learning objectives. We connect closure questions to the learning objectives. Okay, tomamos las preguntas de cierre y las conectamos con los objetivos de aprendizaje de la lección. So just to review here's the bell ringer review, the things that we just talked about. I'm sorry, I should have shown this to you as we were talking about it. Bueno, y esta es una como a manera de repaso, de pronto de se los mostrado mientras estábamos hablando. Okay, our agenda today. La agenda de hoy. You want to read it, please, Hector? Yes, sir. Agenda, primero, comprobar la comprensión. 2, reglas de 5 a 1 y 10 a 2. Encadenado. 4, secuencia de interacción. 5, revisión al azar y voluntaria. 6, opción de pasar. 7, tiempo de espera. 8, señales de mano. 9, tarea, práctica guiada. 10, keep push, run, pull. 11, on the clock, bajo el reloj. Y 12, cierre, presencia. Thank you. Okay, the objectives. I'm going to have the first objective. Paola, read the first objective, please. ¿Puedes leer el primer objetivo, por favor? Pau, ¿puedes leer el primer objetivo, por favor? Okay, we'll have Daniela do it. Yeah. Yes, sir.
Cada maestro será capaz de identificar y escribir varias estrategias de revisión, de comprensión, que son altamente efectivas. So thank you very much. A big part of today's discussion will be on how to check students for understanding. Muchísimas gracias, Dani. Mucho de lo que vamos a estar trabajando hoy es cómo chequear, verificar la comprensión por parte de los estudiantes. Okay, the next objective, let's have Angie read that one, please. Angie. Okay, Angie must not be there. Jen, please read the next objective, please. Cada maestro evaluará su filosofía de las tareas mientras analiza el enfoque APL respecto a las tareas. Very good. So we will talk a little about homework, not a lot. So your school is a little bit different than most of them that I work with homework. Entonces vamos a hablar un poquito de tareas, pero no mucho porque tu escuela es un poquito diferente acerca del manejo de tareas respecto a las demás escuelas que yo tengo. Okay, the last objective, Fernando, please read the objective, please. Fernando, ¿puedes leer el último objetivo, por favor? Cada maestro será capaz de definir y describir el cierre y cómo implementarlo efectivamente en sus lecciones. Very good, thank you. So, closure, the very end of class, the connecting of the objectives to the end. Entonces el closure, el mismo final de la clase, cómo conectar los objetivos con ese cierre, con ese final. Okay, let's now talk about the middle of class. Vamos a hablar ahora de la mitad de la clase. Middle of class, research tells us, Y acerca de este tema, la investigación nos dice is the most difficult time of the lesson to remember what has been taught. y la investigación nos dice que es el tiempo más difícil en términos de recordación. And if you see the little graphic on the screen, it's called the forgetting curve. Y si vemos gráfica aquí, estamos hablando de la curva de olvido. It's a very simple graphic. Es una gráfica muy simple. It basically shows us through psychological research Y nos muestra básicamente de la investigación desde la psicología at the beginning of class, what we also call primacy, que el principio de la clase, lo que llamamos primacía, we have maximum retention. We remember best. tenemos la retención en su punto máximo, nos acordamos más. The closing or end of class, Y en el cierre o el fin de la clase, we also remember the best. también recordamos más, mejor. But look at the significant drop in the middle of class. Pero miremos qué cae tan significativo en la mitad de la clase. And this is the time that we as human beings tend to disconnect from what we are learning. Y aquí es el momento en el que nosotros como seres humanos tendemos a desconectarnos del aprendizaje. And this is called the forgetting curve. Esto es lo que llamamos la curva de vida. Okay, so middle of class is the time of class La mitad de la clase, el tiempo de la clase, where teachers are actually teaching their objectives. en el que realmente los maestros están enseñando los objetivos. It's the time that I call the core instruction, where we are giving students the material we have promised them we're going to teach them. Y aquí es lo que yo llamo que es como el centro, la nuez de la enseñanza, lo que el maestro quiere dejar a los muchachos. The middle of class is also that time that teachers introduce new material. Y también es ese tiempo en el que los maestros introducen material nuevo. It is in the lesson, the middle of class, typically the longest block of time. Y normalmente empleamos la mayor cantidad de tiempo aquí, la mayor cantidad de tiempo en este periodo. Interesting statistic, research shows teachers talk between 70 to 90% of the middle of class. Una investigación nos muestra que en este periodo de la mitad, normalmente los maestros hablan del 70-90%. And I would like you to write this down. Y me gustaría que noten esto. This is the reason why, the number one reason why we
forget the most in the middle of class. Y anotamos esto porque es la razón número uno, porque se nos olvida lo que vemos en la mitad de la clase. It's because of teacher talk. Y es porque es el tiempo del discurso del maestro. If 70 to 90% of this part of the lesson is talking, Y si el 70-90% de lo que estamos en este tipo de la lección es hablar, we will disconnect in our brains. nosotros, desde nuestros cerebros, nos desconectamos. So it is very important that we provide our students with check for understanding in the Entonces es middle muy of the class. importante que nosotros proveamos oportunidades para chequear el aprendizaje en el tiempo de la mitad de la clase. Okay, let's talk about the forgetting curve here, a little bit of history on this. Vamos a hablar un poquito de la historia de esta curva del olvido. Hermann Ebbinghaus, a 19th century German psychologist, is the man who came up with the forgetting curve. Y aquí hablamos del psicólogo alemán en el siglo XIX, Hermann Ebbinghaus. And this is what Ebbinghaus said. Y esto es lo que él dijo. After 20 minutes of instruction, we lose up to 45% of what we've been taught Después de, yes. without C4U. Después de 20 minutos de instrucción, olvidamos hasta el 45% de lo que nos han enseñado sin chequeo del aprendizaje. So without check for understanding, we lose about half of what we've been taught in 20 minutes. O sea que sin una actividad de chequeo por el aprendizaje nos vamos a perder como la mitad de lo que se nos está enseñando en ese tiempo de mitad de clase. After 60 minutes of instruction, we lose up to 55% without check for understanding. Y después de una hora de instrucción perdemos el 55% de lo que se nos ha enseñado sin una actividad de chequeo de aprendizaje. So look at this. After 24 hours of instruction, Y después de 24 horas de instrucción, we lose 65 to 75% of what we've been taught without check for understanding. perdemos desde el 65 al 75% de lo que haya sido enseñado sin el chequeo del aprendizaje. So the main point is this. Please write this down. Y por favor escriban esto, porque es el punto más importante. If we check for understanding as teachers, Si no chequeamos la comprensión, si no verificamos la comprensión como maestros, we are hurting our students and their ability to remember what we've taught them. nosotros estamos hiriendo al estudiante en su posibilidad de retener lo que estamos enseñando. So for this reason, we have to be intentional in checking for understanding. Por esta razón, necesitamos ser intencionales en la verificación, en la comprobación de la comprensión. So now, we've done the following in the beginning of class. Entonces, siguiendo con el bloque de inicio de clase, We have done feeling tone. We've met our students at the door. We've welcomed them in. ya hemos hecho un feeling tone, un acercamiento emocional, los hemos saludado en la puerta, los hemos reconocido, We have had them do their bell ringer. y ya hicimos que ellos tuvieran su bell ringer, We've covered our agenda and our objectives. ya cubrimos la agenda, leímos los objetivos. Now we're going to start the beginning of class. Ahora vamos a comenzar, the beginning, Or excuse me, the middle. I apologize. vamos a comenzar nuestra bloque medio de clase. And now we will start that with what we call an anticipatory set. Y vamos a comenzar con lo que hemos denominado el conjunto anticipatorio. So what is an anticipatory set? Entonces, es este conjunto anticipatorio. Anticipatory sets are not bell ringers. Estos no es el bell ringer. Remember, bell ringers are based on previously taught information from prior standards or units or chapters. Porque acordémonos que el bell ringer se basa en conocimiento previo que hayamos trabajado, en estándares, en contenidos previos ya vistos. An anticipatory set attempts to tap into or go into prior knowledge. Y el conjunto anticipatorio en lo que se enfoca es en acceder a conocimiento previo que el niño tenga. An anticipatory set must be relevant to lesson objectives. Y este debe ser relevante a los objetivos de la lección.
In other words, we want to connect our anticipatory set to what it is we're going to teach. En otras palabras, lo que vamos a hacer es que vamos a conectar este conjunto anticipatorio con lo demás que vamos a enseñar. An anticipatory set must involve the learner actively. Y en el conjunto anticipatorio debemos involucrar al estudiante de manera activa. Anticipatory sets are often called attention grabbers. Y es también lo que normalmente se llama los llamadores de atención. Anticipatory sets are not just to introduce the lesson, Y no son solamente como actividades de introducción de la lección, anticipatory sets can also be used following interruptions like fire drills or in Colombia earthquake drills or things like that. y también puede ser una estrategia para reconectarnos, por ejemplo, después de actividades que han interrumpido la clase, como cuando nos toca hacer los simulacros de evacuación, simulacros de incendios. Entonces utilizamos un conjunto anticipatorio para retomar la clase. And good teachers are going to use many anticipatory sets to introduce new objectives. So when you finish an objective and you start a new objective, you can do a little anticipatory set to get your students interested in what you're going to teach next. Y los buenos maestros utilizan varios conjuntos anticipatorios durante su clase, por ejemplo, entre objetivo y objetivo. Entonces, de esa manera los relacionan. Hey, Hello, and welcome to Teachings in Education with Frank Avila. I've got a little video here that I'll show you on, anticipatory sets. Tenemos un video pequeño acá acerca de los conjuntos anticipatorios. Anticipatory sets. Provide your students with a hook to engage them for an upcoming lesson. Anticipatory sets are often one of the most neglected yet most powerful tools in a teacher's arsenal. So, what are some of the reasons why teachers should use an anticipatory set? First off, these sets make a first impression of the lesson. Perhaps the biggest reason for using anticipatory sets is to engage students early on in the lesson. I mean, what is the point of teaching if no one is paying attention? Teachers can use anticipatory sets to activate prior knowledge. And activating prior knowledge will allow students to make connections between the previous lesson's content and content from the current lesson. Anticipatory sets are a way to introduce the lesson objective to students in a fun and exciting way. Feel free to add vocabulary into the set. In this way, it's sort of like a movie trailer for the upcoming words. Sets can even refresh a student's memory on things they've previously learned. Either that learned from the current teacher or maybe from a teacher in a previous grade level. Next, you're probably thinking, how do I use anticipatory sets? Well, there's no one way to construct an anticipatory set. Basically, a teacher just needs to brainstorm ideas for ways to grab the student's attention. I'll provide some links below with resources, but you can think of some ideas for yourself. Consider beginning with an interesting content-related YouTube clip, or place a very difficult and intriguing question on the board. You could even do some sort of trick or demonstration about the lesson. Regardless, the first thing you should do is identify the content of the lesson. Second, find a way to make the set engaging, for example, using maybe models or bringing artifacts to the classroom. Third, tie the anticipatory set to the lesson objective. Remember, you ultimately want your students to learn, not just be engaged. And fourth, refer back to the set at the end of the lesson. Putting these sets together takes a lot of time for teachers, so make the most out of them. So let's finally look at some examples for you. If you're doing a lesson on insects and bugs, bring in some specimens for the students to see. How about a lesson on magnetism? Bring in a high-powered neodymium magnet to show its strength. The sets can be as easy as posing an intriguing question. Why would the author entitle the book Catcher in the Rye? Say it's Martin Luther King Day and you're planning a lesson for it. Show an actual clip
of his famous I Have a Dream speech. A driver's education teacher may want to tell a personal story and the dangers of drinking and driving. Learning about the Renaissance, show some artwork from this period. The possibilities are endless. Right now, I want to say thank you for your time. Okay. The anticipatory set Entonces, el conjunto anticipatorio is your opportunity to use your creativity. es tu oportunidad para utilizar tu creatividad. Like Stephanie, who is gifted with art. Así como Estefanía, quien es dotada tiene un don en el arte. What a great opportunity for her to use her art skills, abilities. Qué hermosa oportunidad para que ella utilice sus habilidades de arte acá. To introduce the learning objectives for that lesson. Para introducir sus objetivos de aprendizaje en la lección. I'm not gifted with art. Yo no tengo ese talento. I'm terrible with art. Yo soy terrible en el arte. So I use little video clips to introduce lessons. Entonces yo uso videos cortos para introducir mis lecciones. Either way, use your creative talents with your anticipatory sets. Entonces utiliza tus dones y talentos para elaborar estos conjuntos anticipatorios. All right, now we've done our anticipatory set. We've got our kids really interested in class. Entonces ya hemos hecho este set anticipatorio y tenemos a los niños muy interesados en nuestra clase. The engagement level is very high with our students. El nivel de involucramiento es bien alto en los estudiantes. And we're teaching our material now, our new information. Y estamos enseñando nuestro material, la nueva lección. How do we check for understanding? ¿Cómo verificamos la comprensión? So, check for understanding takes place in the middle of class, like I said, while we are teaching the lesson objectives. Entonces, como hemos dicho, la comprobación de la comprensión ocurre en la mitad de la clase mientras estamos enseñando los objetivos de la lección. Remember, this isn't VT's opinion. Y recordemos que no es la opinión de VT. Research tells us that checking for understanding should be used many times throughout the lesson. La investigación nos dice que esta verificación de la comprensión debe ser realizada durante varias oportunidades en la lección. But especially during the middle of class. Pero especialmente en el bloque medio de la clase. I have yet to see too much checking for understanding in the middle of class. We need more of it often. Yo no he visto las suficientes oportunidades de verificación de comprensión en la mitad de la clase. Hay que hacerlo más frecuente. So when I was a kid, this is what checking for understanding looked like. Cuando yo era un niño, así era como se veían las actividades de los docentes para verificar la comprensión. In 1930, the Republican-controlled House of Representatives, in an effort to alleviate the effects of the Great Depression, passed a tariff bill, the Hawley-Smoot Tariff Act, which raised tariffs in an effort to collect more revenue for the federal government. Did it work? Anyone know the effects? It did not work, and the United States sank deeper into the Great Depression. Today, we have a similar debate over this. Anyone know what this is, class? Anyone? Anyone seen this before? Laffer curve. Anyone know what this says? It says that at this point on the revenue curve, you will get exactly the same amount of revenue as at this point. This is very controversial. Does anyone know what Vice President Bush called this in 1980? Anyone? Something DOO economics. Voodoo economics. Okay. I think all of us can see that type of teaching is not successful. Creo que todos podemos ver que ese tipo de instrucción
no es exitosa. And we can all probably remember teachers like this that we've had. Y probablemente podamos recordar maestros que eran así. The first thing you do, Oops, sorry. You can see none of the students were engaged. They weren't listening. They didn't care. Ustedes pueden ver que los muchachos no estaban involucrados, ellos no estaban escuchando, no les importaba. And why didn't they care? ¿Y por qué no les importaba? Teacher talk. Too much talking by the teacher. Porque había demasiado discurso del maestro, demasiado habla de él. So how do we ensure that we eliminate teacher talk? Entonces, ¿cómo nos aseguramos de eliminar el discurso del maestro exagerado? Please write down in your notes the rule of 5-1-10-2. ¿Cómo nos aseguramos eso? Con la regla del 5-1-10-2, por favor escriban sus notas. This is a concept called serial positioning. Este es un, Go ahead. Sorry. este es un concepto denominado posicionamiento en serie. Serial positioning. Posicionamiento en serie. Within serial positioning, we use more beginnings and endings during class. Y con este posicionamiento en serie utilizamos más inicios y fines durante la clase. Sí. More mini anticipatory sets or mini bell ringers and closures. Más conjuntos de anticipación, más mini inicios y closure, y cierres, mini inicios, mini cierres. On a more frequent basis. Con mayor frecuencia. The key is, at the beginning or the introduction of a lesson objective, La clave es, al comienzo, mientras estamos introduciendo el objetivo de la clase, we should have a mini bell ringer and then a mini anticipatory set. debe tener un mini bell ringer y un mini conjunto anticipatorio. At the end of the objective, we should have a mini closure. Y al final, que estemos trabajando ese objetivo específico, tendrá que tener también un pequeño cierre. So instead of teaching a 30, 40, or 50-minute class Entonces, en lugar de dictar una clase larga, with de most 30, 40 o 50 minutos, most teacher talk, y que todo esté pleno de habla del profesor, we should be strategically inserting smaller increments of checking for understanding. debemos insertar de manera estratégica esos pequeños bloques, esas pequeñas actividades de verificación de comprensión. So, the rule of 5-1 and 10-2 Entonces, la regla del 5.1 y 10.2 says that we should have check for understanding every 5 to 10 minutes, depending on the age of the students. dice que dependiendo de la edad de los estudiantes, nosotros debemos incluir actividades de verificación, de comprobación de la comprensión cada 5 o 10 minutos. For example, Por ejemplo, with pre-K, kindergarten, first grade, it should even be less. It should be teach for 1 to 2 minutes, then do check for understanding for 30 seconds. entonces con estos chiquitos de primero hacia abajo debemos enseñar 1 o 2 minutos y ahí hacer chequeo de comprensión. With upper elementary students, like 2nd, 3rd, 4th, 5th grade, teach for 3 to 5 minutes, check for understanding, 30 seconds to a minute. Con los niños de segundo, en primaria en adelante, debemos chequear cada 3 a 5 minutos. With middle and high school students, which you don't have yet, then it would be the 5 to 10 minutes, check for understanding, 1 to 2 minutes. Los niños de escuela media y alta, que todavía no tenemos, vamos a enseñar de 5 a 10 minutos y luego comprobamos la comprensión en actividades de 1 a 2 minutos. Remember Ebbinghouse's research. Recordemos la investigación del psicólogo alemán Ebbinghaus. Without consistent check for understanding, our memories are bad as human beings. Sin una estrategia consistente de verificación de comprensión, nuestra memoria es mala. Okay. The rule of 5-1-10-2 helps keep teachers disciplined with check for understanding. Y con esta regla, al tener en cuenta la regla 5-1, 10-2, el maestro se va a disciplinar más en las actividades de comprensión, de verificación de comprensión.
In other words, the most effective teacher En otras palabras, el profesor más efectivo will discipline to put check for understanding in their lesson plans consistently. será muy disciplinado en incluir de manera consistente en sus planes, en sus planeaciones, las actividades de comprensión, de verificación de comprensión Throughout the lesson. a lo largo de la lección. And remember, the beginnings and endings, also known as serial positioning, Y recordemos, los inicios y los finales, también conocidos como posicionamiento en serie, of any lesson are prime time for learning. That is when we remember the best. Los inicios y finales, posicionamiento en serie de cualquier lección son el prime time, el mejor momento para el aprendizaje. Es cuando recordamos más, dice el dicho. Brain research tells us that students remember in prime time more than any other part of the lesson. La investigación nos dice que los estudiantes recuerdan más en este prime time que en el resto de partes, secciones de la clase. Very good. Thank you, Edgar. You're doing wonderful. Thank you, sir. As always. Thank you. ¿Por qué te pones así? I have a little video here on the rule of 5, 1, and 10, 2. Y aquí tenemos un pequeño corto video acerca de nuestra regla. Dios mío, relájate. ¿Cómo estás? Here's a situation. You planned a great lesson and presented it to your students. As far as you could tell, everything went really well. The students were listening intently as you spoke, and there were virtually no behavior issues during the lesson. You're especially happy with how things went because your principal was observing the class. You and your principal decide to meet after school to talk about how the lesson went, so you hustle to the office to get her feedback. The principal lets you know that the lesson went really well, but has one big issue. She says you lectured for too long. She actually timed you and said that you talked for about 25 minutes of the 60-minute class. She also points out that this means for 25 minutes, students weren't really given an opportunity to ask questions, discuss anything, or reflect. The principal goes on to say that during the next observation, she would like to see students more involved in the learning process. She then offers this thought. The person doing the most talking about a concept is probably doing the most learning about it. As you reflect on the meeting, you understand that the content of the lesson was good, but student participation was lacking for too long into the class. You need a strategy to make sure students are involved during the lesson itself. Allow me to offer a suggestion. Consider 10 plus 2. No, not the math problem, the teaching strategy. 10 plus 2 is actually a direct instruction teaching method that works really well for teachers who are looking for ways to make sure students are active participants in the lesson. Here's how it works. The teacher provides direct instruction for about 10 minutes and then pauses the lesson for 2 minutes. During the 2 minutes, students can do a variety of things. For example, you could have them do a quick journal entry about what they've learned up to that point in the lesson. You could also ask students to partner up and discuss a question that you've posed. Once 2 minutes is up, the lesson resumes and the cycle continues. Now remember, you're the teacher. The strategy is just a tool, so feel free to adapt it to meet the needs of your student. The important thing to understand about this method is it allows students to be involved in the learning experience and provides you with valuable formative feedback that you can then use to determine which students require additional support through small group instruction and perhaps tutoring. Oh, one more thing. Like the principal said, the person doing the most talking about a concept is probably also doing the most learning about it. Okay, again, this video only demonstrated the 10-2. The students that you work with in Victory Key, you should be checking for understanding at the minimum every 5 minutes. Ok, este video nos está mostrando la regla del 10 a 2, pero nuestros niños en Victory Key estarán utilizando la regla de 5 a 1, ¿verdad? Son más pequeños. Remember, pre-K, first grade, I would check for understanding maybe every minute or two, 3 minutes.
Yo, recuerden, para los chiquitos de menos de primero, estaremos chequeando every 3 minutes, Vichy. As young as they are, every minute or two, maybe 3 minutes at the most for the little kids. Estaría verificando la comprensión cada 3 minutos, durante 1 minuto. And for the second, third, fourth, fifth graders, 5 minutes. Teach, 1 minute check for understanding. Y en los chiquitos de segundo en adelante sí haría una verificación de 1 minuto cada 5 minutos. Okay, let's do a little check for understanding ourselves. Hagamos una actividad de chequeo de una verificación de comprensión entre nosotros mismos. I don't know if the pronunciation is right, but it's Syra? Is that right? Syra? Zaira. Syra. Okay. Zaira, yes. Syra. So I'm going to ask Syra to tell us here, how is she going to discipline herself to use the rule of 5-1-10-2 in her lessons this school year? Zaira, entonces nos va a contestar cómo hacer ella para disciplinarse ella misma en el uso de la regla del 5-1 o para verificar comprensión. Zaira. Yes, good morning everyone. Good morning. ¿En Spanish or English? Spanish, please. Ok, pienso que puedo iniciar con los datos importantes o los más relevantes en la clase, lo esencial en el inicio de la clase. I think I can start with the more essential information or data at the beginning of the class. Sean 4 o 5 minutos. Being 4 or 5 minutes. Y hacer un bell ringer de 1 o 2 minutos donde se puede poner en práctica de manera dinámica y creativa lo que se enseñó. And to have a bell ringer of 1 or 2 minutes where I can say in a practical or creative way what I taught. Y así durante la clase. And in the same way during the class. Con los chiquitos siendo creativos. With the little guys being creative. Ya sea una salida al parque. For example, it could be going out to the park. Actividades afuera o adentro de manualidades o algo que los pueda enfocar en la clase. Outdoor activities or hands-on activities inside a classroom with such a way that they can be active and participating in the class. That's it. Very good. Very good. I'm going to call on Estefania specifically here. Voy a llamar a Estefanía específicamente en este momento. Estefania, with your creative mind, what do you think you would do, for example, with an anticipatory set? Estefanía, con tu mente tan creativa, ¿qué podrías diseñar para un tiempo de conjunto anticipatorio? Bueno, pues personalmente de pronto me gustaría, o lo que hago mucho con los muchachos en mi clase de ciencias es I would like what I do the most of the time with my students in science classes. Ponerlos a dibujar. Entonces, por ejemplo, les hago, ahorita estamos viendo la creación, entonces que dibujen los elementos, los living things y non-living things en un papel. For example, now in science class we are having the topic of the creation, so I can ask them to draw in a piece of paper the living and non-living things. Entonces, pues personalmente me gusta mucho que los niños hagan cosas manuales, entonces en esos tiempos de conjunto anticipatorio puedan dibujar, que puedan pintar, que puedan recortar, dependiendo del tema que pues estemos viendo, que lo puedan hacer y aparte ellos disfrutan mucho hacerlo. Can you do it in English, please? I understood it. You understood it. Okay. I got most of it. Okay. The idea is that you will have hands-on activities for introducing the topic. Yeah, there's so many things you can do. Hay muchas cosas que podemos hacer. With the anticipatory set, just use your creative mind. En el conjunto anticipatorio, ya simplemente utilicen su mente creativa. Okay, thank you so much, ladies. The next thing I want to talk about is chaining. Y de lo que vamos a hablar ahora, gracias por la participación, es el encadenamiento o encadenado, le llaman acá.
And for most of you, this is going to be something you will not use for a long time, probably. Y para muchos de ustedes probablemente esto va a ser algo que no han estado usando durante una buena cantidad de tiempo. It's a difficult concept with check for understanding. Es un concepto complejo como el de verificación de comprensión, para verificar comprensión, perdón. But I want to introduce it to you now. Pero quiero introducírselos a ustedes ahora. Because as you become more comfortable with teaching, A medida que estamos sintiendo más cómodos con la enseñanza, la instrucción, training can be a very valuable and research shows effective way to check for understanding. el encadenado, perdón, es una herramienta muy valiosa y muy efectiva para verificar comprensión. Please remember, no one at Victory Key is expected on Monday to use chaining, or Tuesday, or the next week. This is a difficult thing to do. Esta es una cosa difícil de aprender a hacer, entonces no se está diciendo que el lunes o el martes o la próxima semana todo el mundo en Victory Key va a ser ya un experto en el uso del encadenado o encadenamiento. So chaining is a process designed to positively Entonces, el encadenado o encadenamiento es un proceso diseñado para afectar el aprendizaje y la memoria, and accurately affect learning and remembering. para afectar el aprendizaje y la memoria de manera positiva y exacta. Chaining systematically links the teaching to the lesson objectives. El encadenado sistemáticamente vincula la enseñanza a los objetivos de la lección, With frequent and multiple checking for understanding. haciendo uso frecuente y múltiple de la comprobación de la comprensión. Here is what chaining looks like. Y así es como luce la secuencia de encadenamiento. Now, I should say this. Chaining is specifically for a lesson that has multiple objectives. Y esto obviamente funciona para una clase o se emplea para una clase que en su diseño tiene varios objetivos de aprendizaje. So, for example, phase 1. Por ejemplo, en la fase 1 de la clase, Teach the first lesson learning objective and then check for understanding of that objective. enseña el primer objetivo de aprendizaje y la actividad de verificación de comprensión de ese primer objetivo. Phase 2. En la fase 2, Teach the second learning objective enseña el segundo objetivo de aprendizaje and then you will go back with check for understanding and connect the first and second objectives together. y entonces allí se va a como a devolver y va a revisar, a verificar el aprendizaje de los objetivos tanto del primero como del último. Phase 3. En la fase 3, Teach the third learning objective and then do check for understanding. enseñamos el objetivo 3, verificamos la comprensión de él By connecting together the third objective, the second objective, and the first objective. y conectamos allí el tercero, el segundo y el primero. And then we continue the process with the fourth objective. Y continuamos este proceso de verificación en cadena con el cuarto objetivo también, una vez se hayan instruido. Chain combined with the rule of 5, 1, 10, 2 during a lesson Y este encadenamiento se combina también con nuestra meta de verificar cada 5 minutos, durante un minuto. research shows is one of the most powerful things we can do to prevent memory breakdown. Y la investigación demuestra que estas son las maneras más poderosas para prevenir el olvido. Chaining the lesson objectives together combined with 5, 1, 10, 2 Encadenar los objetivos de la lección combinado con la regla del 5-1 provides students with more primacy and recency throughout the lesson. provee a los estudiantes con más primacía y recencia a través de la lección. So how could this look at Victory Key? Entonces, ¿cómo lucirá esto en Victory Key? ¿Cómo podría ser? I am assuming that most classes at the most would have probably 2 learning objectives. Yo asumo que probablemente nuestras clases puedan tener hasta 2 objetivos, Possibly 3. posiblemente 3. So, again, you follow the format. Entonces, de nuevo, seguimos el formato. Teach the first objective. Enseñamos el primer objetivo. When
you're finished, check for understanding over that objective. Cuando finalizamos esta actividad, verificamos la comprensión de este. Then teach the second learning objective. Vamos con el segundo objetivo de aprendizaje, lo enseñamos. Then go back and check for understanding over objective 1 and 2. Y nos devolvemos y verificamos la comprensión del objetivo 2 y del 1 otra vez. So the concept is really simple, but the execution of it takes a lot of planning. Entonces, el concepto es muy sencillo de comprender, pero la ejecución misma demanda un poquito de atención en la planeación. Okay, I have a brief video here of a teacher at El Camino Academy doing chaining. Y aquí tenemos un corto video de un profesor del Camino Academy haciendo encadenamiento. Entonces, vamos a revisar el objetivo número 3, que sería identificar el objeto impredicado y luego decir qué clase de predicado es. Entonces, aquí está esta lista de oraciones. ¿Qué es lo que tienen que hacer? Primero, decir su impredicado y luego decir ese predicado, qué tipo de predicado es. Si es predicado verbal o si es predicado nominal. ¿Qué es lo que tenemos que hacer, Valentina Arias? ¿Cómo? Otra vez. Ok, predicado. Y después. Atención, ¿qué es lo que tenemos que hacer? ¿Quién quiere ayudarme? Creo que identificar el sujeto predicado y luego tenemos que especificar el tipo de predicado verbal. Eso es lo que tienen que hacer con estas oraciones. Les voy a dar 4 minutos. Tienen 4 minutos para eso. Entonces, ¿cuánto está corriendo? I love watching Colombian students do interaction sequence. You'll learn more about that in a minute. Me encanta ver a los niños colombianos, los estudiantes colombianos haciendo esas actividades de interacción. Vamos a ver más en los próximos minutos. Colombians, I think, culturally just are so much better at talking than we gringos. La cultura colombiana, con toda seguridad, son mejores en el charlar, en las actividades que implica charlar que nosotros los americanos. Okay, real quick, let's do an analysis here of the video we just watched. Entonces hagamos un análisis breve de este video que acabamos de observar. And I call on Valentina. Valentina, what did you see in this video that you thought was effective with chaining and why? Valentina, ¿qué viste en relación al entrenamiento? ¿Cómo estaba siendo afectado y por qué? In a couple of minutes, this session will close, right? Correct. Yep, I saw that. Thank you. Good. Okay, I don't see Valentine's here. What about Jenny? Jenny, what did you see in this video that was effective about chaining? Jenny, ¿qué viste que en este video acerca que fuera efectivo cuando hablamos de encadenamiento? Que fuera efectivo. Bueno, lo que observé en el video, el profesor pasó por los grupos. Teacher was checking among the groups. Revisando lo que era lo que estaban pues compartiendo. He was revising about what they were sharing with us. Y bueno, antes de eso también pues hizo todo el tema de como del C4U con los chicos, de que era lo que quería para hacer para pues sí, antes, no mentiras, espérate, ¿cómo es la idea? Antes de no he respondido otra vez. El profesor fue la instrucción, o sea, the teacher gave instruction. Y luego After that, hizo el C4 con algún estudiante para saber lo que, o sea, preguntar lo que estaba pidiendo, qué era lo que tenía que hacer el estudiante. he checked for
check for comprehension with one student to see Y ya, what y he ya was. después pasó por los grupos revisando qué era lo que estaban, o sea, si están haciendo el ejercicio y cómo lo estaban haciendo. And then he supervised among the groups to verify if they were doing what he was expected to see. Very good. Thank you. So I'm going to have to stop now. I will send out another link. Let's take a 10-minute break. Let's please be back together at 10:20. A las 10:20 vamos a volver en ese vínculo que Vichy nos va a enviar. 10:20 regresamos. Estamos en el break. Ciao, ciao.